Howwediere un schees widder zu Icarus. Mir san grad am Vorbereiten un Vorbereiten. Mir han jetzt mal e bissel Zeig widder gefarmt, weil es nimmt einfach koi Ende. Ich bin schun widder e Stund am Fahren. Do, jetzt bauen mer mal en Kühlschrank. Obwohl ich eigentlich gern des bauen dad, aber do braucht mer nur so viel Zeig jetzt. Do müssen mer jetzt erstmal widder farmen gehen. Deswegen bauen mer jetzt erstmal en Kühlschrank, dann han mer widder eins. Eins nach em annern, sag ich ewe. Gut, den stellen mer mal do hinten her. Dann gehen mer mal auf Strom. Kann jetzt Sachen frisch halten. Nee, des is richtig sick. Wenn ich jetzt sag, ich geh do her. Bam, bam. Mach des do einer. Un halt des 10 Mal so lang. Aha. Okay. 10 Mal so lang halt des dann. Crazy. Mir han echt schun viel geschafft von den ganzen Sachen. 10 Stunden han mer noch. Deswegen gehen mer jetzt aa widder farmen. Essen han mer noch dabei, gell, ja. Schubs dein Arsch, Puma. Heit net. Gut. So, einmal Reise zum Ding. Oh, der Bogen is fast am Arsch. Des is natürlich blöd. Einmal Reise zum Bohrer. Oh, leck, bitte stürz jetzt net widder ab. Danke, Gott. Ja, momentan is widder Abstürzinghausen hier. Ich weiß aa net genau, warum. Spiele stürzen manchmal einfach ohne Grund ab. Ich versteh's selber oft net. So, dann zeig ich eich gleich mal, wo mer dann noch schun waren jetzt. Was für Höhlen, wo mer noch net waren. Hämmer natürlich aa noch e bissel farmen müssen eigentlich. Was Kupfer un so. Kupfer, Gold. Jetzt geht halt dann des aa, dass mer Golderze so brauchen. Un ich dad gern mal nochmal in die Höhle einerschauen, aber ich hab schun widder en Sprit vergessen, glaub ich. Ja, schun widder en Sprit vor der Haustür stehen lassen. Aber jetzt gehen mer erstmal do uff. Schauen mer wegen em Bohrer, weil ich weiß jetzt schun, wenn mer widder oba gehen, dann kommt widder irgendein Sturm daher. Ihr wisst ja, wie's is. Kurz vor der Folge hat's eh schun widder en mittelstarken Sturm gegeben. Es is unglaublich. In die 10 Stunden hab ich, glaub ich, mindestens 50 Stürme gefühlt gehabt. Des han mer aa noch nie gehabt. So krass war. Aber des war was, wo ich sag, macht bitte irgendein Gefährt einer. Es geht, du bist einfach zu langsam auf die Dauer. Dass du irgendwann sagst, ja, ab Stufe, oder du hast dann Stufe 5 oder so von die Dinger, von Technikstufen. Wo du dann sagst, jo, ab bei Stufe 5 hast dann e Maschinendingbank, wo du dann Motorrad oder e Auto oder irgendwie so Gefährt bauen kannst. Irgendwas, dass du dich einfach schneller fortbewegen kannst. Des dad so viel helfen. Du warst halt einfach entspannter unterwegs. Aber ich glaub, dass er sich ausgeschalten hat. Wegen em Reset. Jetzt zumindest so. Ja. So nervig. Jetzt schalt's die o, weil ich was außer tu. Willst mich verarschen, Alter. Ich hab bloß noch Viertel Sprit. Auch ganz schön. Ja. Gehn mer mal, also mir waren jetzt halt da. Da waren mer noch net. Schau mal grad. Da hinten gibt's da noch eine und da gibt's noch eine. Bei der Oma gibt's noch eine da irgendwo. Ja, mir haben jetzt eigentlich fast alle Höhlendinger abgegangen. Aber jetzt gehn mer erst mal da her. Und was ich noch schauen möcht, das is direkt da am Spitzhof vorn. Angeblich soll ja da Exotik-Ding sein. Exotik-Spot. Aber das glaub ich bloß für bestimmte Missionen da. Ja. Der is hier net. Beziehungsweise is diesmal da nix. Kann ja sein, dass sonst da is oder bei euch. Kann sein, dass bei euch da is und bei mir net. Und wer sagt's? Kannst kotzen, Alter. Bin nur von unten aufgegangen. 2 Minuten. 2 Minuten. Okay, 6 Minuten. Alle 6 Minuten is e Sturm. Geil. Mir haben noch net mal annähernd da dort. Warum, Spiel? Aus welchem Grund tust du das? Das is einfach mega unangenehm. Ja, mir verschanzen uns in der Höhle jetzt und dann warten mer drauf, dass der Sturm vorbei is. Ich hoff einfach, dass da die Ding mit drin is. Das Gold-Ding, was ich letztens mal gemeint hab. Das hab ich schon gemeint. Oh cool, ich kann net mehr Ding bauen. Ja, dann tät ich mal sagen, ich wart jetzt den Sturm schnell ab und dann sehen mer uns gleich, wenn der Sturm vorbei is. So, Sturm vorbei, ich hab e Fackel gebaut. Ja, jetzt schauen mer mal schnell, was da drin noch is. Irgendwo so e Tiefbauvorkommen. Das is jetzt einfach fort, oder was? Eisen, Eisen, Kohle. Eisen. Eisen. Hey, bin ich doof? Hey, da war doch in der einer Höhle, da war doch safe e Tiefbauvorkommen. Da steht sogar dort, dass da eins drin is. Hä? Da steht dabei, dass eins drin is. Und dann geh ich rein und is da einfach keins mehr. Was is los, Alter? Ich check's net. Ja, jetzt nehmen mer da noch e bissel Kohle mit. Dann schauen mer noch mal kurz zum Bohrer auf. Ja, das find ich jetzt auch schon wieder doof. Für das hab ich jetzt e Lungenentzündung da abgeholt. Lithiumoxid brauchen mer auch noch. Ei, ei, ei. Oxid, Siliziumoxid. Okay. Okay, okay. Schwefel nehmen mer auch mit. Das is echt komisch. Oxid, Oxid. Da schaut's, der Hit. Noch mehr Silizium. Okay. Dann gucken mer da oben. Schauen mer noch mit so'm Bohrer vorbei. Schauen mer noch mal beim Bohrer vorbei. Ei, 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 ei. Die Chemiebank, da haben mer aa so kurz davor, dass mer das machen können. Und dann fehlen uns bloß noch, also, langsam sind se wirklich die Sachen, die wo mer einfach viel Sachen brauchen. Von Haus aus schon viel. Und dann noch mehr wegen dem ganzen Verbundzeug und elektronische Gerätezeug. Das is schon abartig. Ich bin jetzt aa kurz davor, dass ich nur mal in die Höhle oben geh und schau, ob da das drin is. Ich war mir sicher, dass da Deep Mining war. Also sowas von sicher war ich mir echt selten. Ich hab mir noch extra davor noch gedacht, oh geil, da können mer zwei Dinge, dann bau ich gleich zwei Bohrer. Ein Krokodil hat bestimmt Spaß, auf Sanddünen spazieren zu gehen. Der hat ja fast die Kinder da noch mehr zu hupfen. Da is Kohle, das bringt mir nix. Frage is, ob das Platin jetzt überhaupt dann reicht. Das is schon die nächste Frage. Ich weiß nicht. Ich weiß es nicht. Deswegen werden mer jetzt erstmal schauen, was mer jetzt dann machen können. Das möcht schon eh gleich wieder zurückgehen. Mein Gott, da kann man doch einmal seine Ruhe haben. Geht das vielleicht? Dass man 5 Minuten seine Ruhe hat für euch. Oh, ganze 13. Nimm jetzt den mal mit. Nimm jetzt den mal mit und dann schauen mer in die Höhle, die wo da hinten is. Das is, glaub ich, am gscheitern. Das is, glaub ich, am gscheitern und am einfachen. Ich hoff einfach, dass mer jetzt mal oben kommen, ohne dass ein Sturm kommt. Jetzt is da schon wieder ein Krokodil. Mich würd's einmal wundern, wenn mer mal so jetzt mal oben kommen und kein Krokodil mehr da herum war, da wo's überhaupt keinen Sinn macht. So. Könnt's euch teilen, den Kadaver da. Klar, auf einmal spawnen da drei Viecher auf einmal. Was möcht's das eigentlich immer von mir? Der nächste Puma. Hat man nimmer mal seine Ruhe für 10 Minuten, Alter. Was is los mit euch? Mich nur da oben kommen. Oh, da is noch Schwefel. Müsst mer fast mitnehmen. Schwefel is eigentlich gleichzeitig for free Free, wie heißt's jetzt? Epoxid. Is halt einfach so. Gut, das muss jetzt gelangen. Mehr emol runnerkommen, ohne dass ma da voll überbelastet han. Auch wenn da am Rand sehr viel Zeig war. Aber hat jetzt auch keinen Taug, wenn ich immer alles brutal voll mach und dann nimmer heimkomm. So, jetzt bleibt's mir noch kurz Stroh. Wenn wir gleich da hinten drin sind. Und dann schauen wir weiter. Dann schauen wir weiter. Gut. Jetzt han wir gleich am Haus. Jetzt überleg ich grad, was brauchen wir jetzt halt noch? Ich weiß es jetzt gar nicht. Eisenerz haben wir noch ein bissel was, da haben wir noch 100 so da liegen. Da haben wir noch 100 so da liegen. Da müssten wir schauen. Eisen. Organisches Harz brauchen wir. Hä? Ach, ich kann das aus Golderz und aus Platinerz herstellen. Oh lol, das hab ich jetzt mal gar nicht realisiert. Ah, ja, das ist natürlich nice. Das ist natürlich ultra nice. Wenn das so ist. Dann, jetzt weiß ich trotzdem, Eisenerz hat gefehlt. Das und das da. Ich weiß gar nicht, wie viel wir brauchen. Wie viel Verbundmaterial brauchen wir? 18. Mal kurz den Taschenrechner gleich mal rausholen. Und natürlich ist wieder gestorben. So. Bam, bam. Taschenrechner. 18 mal 4. Plus 10. Plus 20. Das brauchen wir noch, das, das. Dann brauchen wir nochmal plus 20 für den Brauerei. Also 122 brauchen wir. 122, also brauchen wir noch ein bissel Eisen. Ernsthaft? Auf meiner Insel? 122. Das zeigt mir jetzt halt alles, ja. Brauch ich noch mehr? Da hab ich jetzt net so viel braucht, aber is wurscht. 16. Wie viel haben wir da noch? 100. Wenn wir da mal 10 um. Oh ja, das is schon gscheit finster jetzt drin. Is das. Dann haben wir da 129. Das, das, das. Dann fehlt uns bloß noch das Eisenerz. Fehlt uns bloß noch 150 Eisenerz oder so. Passt das. Muss bloß einfach mal kurz die Dinge wegrammen da. Weil das irritiert mich einfach. Gut, dann können wir das Gold. Können wir das Gold auch für was anderes hernehmen? Oder brauchen wir das für was anderes noch? Erz? Ich glaub net, gell? Ah ja, wir können ja schmelzen. Zwei Stacks können wir schmelzen. Genau. Das haben wir auch. Können wir da umschmeißen. Das können wir da einschmeißen. Brauchen wir wieder Baumharz, seh ich grad. Da, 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 na, Gold können wir schmelzen. Gold können wir schmelzen. Das können wir auch schmelzen. Nehmen wir das da mal rein. Ja, Beton brauchen wir halt noch einiges. Stahl brauchen wir halt dann noch. Nochmal Schrauben. Nochmal alles Schrauben. Bam. Ja, Epoxid müssen wir jetzt dann auch nochmal machen können. Das haben wir. Also, das möchte ich gerne als nächstes machen. Die elektrischen Dinger brauchen wir 200 Beton. Sprich 1600 Stor. Weißt du, was los ist? Dass du das Achtfache brauchst. Und das Vierfache an Silizium-Kack da. 200 Baumharz brauchen wir dann. 200 Baumharz. 200 Baumharz. Schön is, das können wir da auch herstellen. Das heißt, da können wir mal da abstecken, da anstecken. Und dann können wir da einfach sagen, gib ihm. Jetzt geht's wieder nicht. Warum geht's jetzt nicht? Du machst doch 5000. Ja, warum geht's jetzt nicht? Bist doch angesteckt. Muss ich jetzt verstehen. Ah, ich muss das machen, wenn's angesteckt ist, oder? Hallo? Du bist am Strom. Hast uns nix angesteckt. Ja, das hat sich einfach wieder woanders angesteckt. Ah, klar. Ach, der steckt ja auch noch. Mein Gott. Wieder ganz vergessen. Ah ja, er macht gar nicht mehr oder so. Nein, nein, er ist nicht schnell, ja. Es schaut nur so aus. Schaut nur so aus, als war der schneller. Gut, jetzt schmeißen wir da hinten einer. Okay. Gut, was brauchen mer dann noch? Ich glaab, nix mehr, ne? Gut. Gut, gut, gut. Was brauchen mer dann dafür? Das da brauchen mer dafür, gell? Jawohl. Da können mer dann mal wieder 100 herstellen. Wie schnell is jetzt das eigentlich? Ja, das is ja die langsamste Ding von die alle jetzt, was mer jetzt machen kann grad. Schon krass. Ja, das is schon wirklich krass. Actually kann mer mal wieder Knochen abballern, ne? Ah, da haben mer noch schon mehr. Haben mer noch sowas, sowas. Sehr schön. Schön is, du kannst da a 10er Ding eina da, aber du hast einfach gar net so viel Platz für die Sachen. Ey, wie die, ne? Dann kannst du da nochmal so eins einaballern. Das nehmen mer trotzdem mit um. Das nehmen mer mit um. Ja, den Rest, den lassen mer mal. Das darf mer net vergessen, wieder mitzunehmen, ne? Fallt mer grad ein. Das fallt mer grad so ein. Kohle schmeißen mer da mal da rein, das nehmen mer jetzt mal da rein. Mir is die ganze Zeit das Zeig da mittragen. Das is einfach sau nervig. Stahl braucht mer auch noch ohne Ende Zeig jetzt, hey. Aber ich hab, glaab ich, gar kein Eisen mehr, oder? Oder doch, ich glaab, das kann mer so, ne? Ja. Oh ja. 120 kann mer. Nee. So wollt ich das. Schmeißen mer mal da in den Ofen rein. Okay. Da fallt mer grad ein, wir brauchen dann sowieso noch Baumharz. Für das andere Ding. Haben mer nochmal bei 400. Ja, haben mer. Ja, die Frage is, was können mer jetzt dann noch machen? Ich weiß grad gar net. Weil irgendwann weiß ich dann auch nimmer. Der Epoxid einfach durch. Einfach brrr. Scheißegal. Wenn ihr wisst, 33 Sekunden braucht's für das Knochenmehl. Schnell is schon das Baumharz, glaab ich. Wenn ich mir das überleg. Oder du brauchst halt einfach vier gemahlener Knochen. Genau, für das brauchst du auch vier Ding. Und da brauchst du dann, du brauchst vier Sticks für ein Baumharz und brauchst einfach vier Baumharz für ein Epoxid dann wieder. Dafür haben wir jetzt halt 170 Epoxid. Ich weiß gar nicht mehr genau, für was wir das jetzt brauchen. Ich glaab, nur noch für das andere drum. Kann das sein? Kann das sein? Hab ich schon zu viel. Gut. Der braucht auch nix mehr. Okay, also. Dann können wir jetzt auf Stahlproduktion da gehen. Des un des kummt außi. Dann dun mer mol den 100er Stack Holz ach noch mit draußen rein. Is jetzt nämlich grad wurscht. Is des des? Des do einer. Wenn ma net so viel Kupfer braucht, dann war des überhaupt kein Problem. Is jetzt so des Nächste. Gut. Ja, des is jetzt schon Unterschied Tag und Nacht, Alter. Des is wirklich ein Unterschied wie Tag und Nacht. Oh, des reicht eh net. Ja, ich dät mol sagen, des fahren mer jetzt dann noch. Und dann sehn mer uns mir in der nächsten Folge. Aber jetzt schauen mer mol, ob mer noch was bauen können. Des wird nix. Des hammer. So, 60 Ding, hammer mir 60? Jo. Oh ja, mir können en Sonnenkollektor bauen, oder? Jawohl! Dann hauen mer uns einen her. Stellen mer aufs Tor auf. Stellen mer uns aufs Tor auf. So. Der erste Sonnenkollektor. Halt aus. Halt aus. Na, geh her. Perfekt. Okay, jetzt muss ma ein Stromnetz mit anbunden. Ach, jetzt is auf einmal da ein Ding da, oder wie? Ey, ja, der soll sich jetzt mol beruhigen da. Okay, eins Sonnenkollektor von vier hammer. Was fehlt uns da jetzt halt? Oh, elektronische Geräte fehlt. Ja, des is halt Kupfer geschuldet, ne? Aber Kupfer hammer jetzt, mir haben jetzt wirklich gar kein Kupfer mehr. Des is belastend ohne Ende. Ja, kann ich nix machen. Is jetzt erstmal so. Epoxid schmeißen mer noch um. Ja, dann mach ich die zwei, wenn du des unbedingt machen möchtest. Was tät des jetzt so viel ausmachen? Okay, mir haben Verbundwerkstoffe ohne Ende jetzt grad. Ja, mal die da um. Richtig nice. Mir haben einfach 20, über 20 Verbundwerkstoffe. Also mir brauchen um einiges mehr Glas. Fällt mir jetzt erst auf. Brauchen mer, ja, aber Glas is halt net des Problem. Beton soll jetzt ach net des Problem sein eigentlich. Können mer einen Beton können mer machen. Ja. Gut, wie gesagt, mir sehen uns bei der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Also, habe die Ehre. Links oben geht's wie immer zum letzten Upload und links unten zur Playlist von Icarus. Rechts geht's direkt zum Kanal. Also, viel Spaß beim nächsten Video.